Wazifumu wa wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yakukhudzana ndi mnyamata amene wazipha chifukwa cha mkazi oyendayenda, chifukwa cha mkazi ogulitsa hule. Mnyamata amene dzina lake ndi Chotangi. Chotangi amachokera ku Kameruni ku Bamenda koma amakhala ku Ndwala. Tsiku lina anapanga chiganizo chofuna kukadyetsera thupi lake ndi anapita kumalo kumene kumapezeka azikazi oyendayenda. Anakakumana ndi mtsikana otchedwa Manga. Anatengana ndi Manga mpaka na ntchito inagwirika ndithu. Ndi zotsatira zake mawa lake Chotangi anapitanso kumalo kuja chifukwa choti Manga anamupasa service yabwino Chotangi. Ndi nthawi zonse akafuna kudzisangalatsa amapita kwa Manga. Mpaka na zilakolako zinayamba kuchuluka, anamuza Manga kuti ndimakukonda, ndimafuna nditapanga nawe chibwenzi. Manga anamuza Chotangi, musavutike, ine ntchito yanga ndiyogulitsa, kunkhani za chibwenzichi singakwanitse. Koma Chotangi anakakamira mpaka na Manga anavomera, okay, ndingatopanga nawe chibwenzi, koma choti uziwe ndichi, ine business yanga sindisiya. Chotangi anati okay, chabwino. Chibwenzi chinayambika. Chitambika chibwenzi, mapezeka zokuti Chotangi amapita kwa Manga nthawi zonse. Nthawi zina even asanamuze Manga kuti ndikubwera kwanu, amangofikira pakoma pum watulukira. Ndi Manga zinkansokonezera business yake. Business yake inayamba kutsika chifukwa choti nthawi zina Chotangi akabwera ngati wapeza customer amanthamangisa. Ndi zimene amapanga. Nthawi zina amabwera ataledzera ndikumavutitsa kunyumba kuja. Ndi Manga anakanika kupirira. Kenako tsiku lina anamuza Chotangi, uziwa chani, iwe ndine I think chibwenzi chite. Koma Chotangi sizinamvikire bwino. Anakakamira mpaka na Manga anamubloga Chotangi pa WhatsApp. Kukumana nayenso anasiya. Ankesesa kumfikira Manga kunyumba kwawo, koma nthawi zina ankampeza Manga kulibeko. Ndipo pa 27 March Chotangi so anapita kunyumba kwa Manga. Atapita kunyumba kwa Manga anakampeza Manga ndi mamuna wina. Ndi Manga anamuza Chotangi, chonde ndisiyeni ndekha, ndatopana nanu bambo, musandikakamire chonchi chonde, please ndisiyeni. Panopa ndi mamuna, ndipo mamuna wanga ndi uyu. Chotangi ataona izi zinamukhuza kwambiri, ndipo zinampweteka kwambiri. Zotsatira zake anangopita kwawo ndikuzimangirira, ndikuzipha yekha, omwe ndi mmene wafera. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti tonse tiseke limodzi. Nkhani ndiyosekesa komanso yomvetsa chisoni. Tangoganizani kuzipha chifukwa cha munthu olwaziwana naye kwa miyezi ingapo. Panali pa 19 October 2025. Pano ndi I think 28 March 2026. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndakuluakulu chonde kumalimbikira opemphera. Ende zimene zimachitika chifukwa chakuti mtundu mwanumo panalinso munthu wina wake amene anazipha munjira imeneyi. Ndi zimangopitirira. Akuluakulu kumapemphera. Ndipo mukamapemphera muzipempha imfa ya ulemu. Muzafe muli Khristu weniweni. Muzafe muli Islamu weniweni. Chonde akuluakulu limbikirani kupemphera. Fai izizi ndi zinthu zosakhala zimakhala zinthu zochititsa manyazi kwa makolo. Makolo aziva mwana wanu amwalira, wazipha chifukwa cha mkazi hule. Mwana wanu amwalira, wazipha chifukwa cha mkazi. Zimakhala zinthu zochititsa manyazi. Even makolo anu kuti ena akazi afunsa kuti mwana wanu anafa bwanji, sangati ofurukuza. Ndi zinthu zochititsa manyazi kwambiri. Akuluakulu osabwesa manyazi kwa makolo anu. Chonde kumapemphera akuluakulu. Tiyeni tipempherane akuluakulu.